wala kasi sa ang galing-galing. Basta ka, Peter Waseng. Thank you. Naimbag ngag sa pamanen kakailian na datoy tayo manan programa usapang PIA, and of course nagasa tayo tanga gondaway takadwa tayo dagito na bisita tayo manipod iti Chad Unifast Cordillera. Of course kasama natin ulit o na ulit nag-guest tayo matlang iti ni Ma'am Delilah Irma Calindas. Naimbag ngag sa pa, ma'am. Naimbagang sapa, ma'am. Kanaimbaggang sapa kadagiti viewers tayo itatangal daw. And of course kasama din niya si Ma'am Vanessa Langpawan. Naimbag ngag sa pa, ma'am. Magandang umaga din po, man, and the same po sa inyong mga viewers din po. Ay, makawat ka ba Ilocano? Awad ba makawat ako? Ayun, so siguro tapno mahabol tayo dagiti nay pagsasaritaan tayo nga itang gundaway, wag na nating patagalin ano, hinga na natin ng update dagiti nay bisita tayo, dayto nay implementasyon iti Universal Access to Quality Tertiary Education iti Education Act iti Cordillera. So kumusta po yung implementasyon ng programang ito, ma'am? Ayun, ma'am. So, una sa lahat, gyaman kami iti PIA, iti gundaway nga daytoy nga maitagmi dagiti updates iti implementasyon iti RA 10931 wenno daytoy ket atoy Universal Access to Quality Tertiary Education Act ditoy rehiyon tayo iti Cordillera. Idi January 2026 in-launched iti Chad Unifast together with DepEd Contesta iti daytoy project PEPA. Daytoy ket PEPA kayat nasaon patuloy na edukasyon, patuloy na pag-ahon. Daytoy ket may nga education caravan para kadagiti 4-piece beneficiaries kang runaan dagiti senior high school graduates nga 4-piece beneficiaries. Daytoy ket kayat tayo nga umasidag iti serbisyo iti gobyerno para kadagiti nga beneficiaryo. Isu nga bisitaen tayo dagiti nga 4-piece nga beneficiaries tayo tapno maibaga tayo dagiti available nga education services kan assistance nga mabalinda nga ma-avail numan suda ket agtuloy iti college wenno agala da iti training da iti technical vocation education and training nga offered iti TESDA. Ket rinugyanan tayon daytoy project PEPA ditoy Cordillera dijay Ifugao Province napantayo idi last March dijay Banawe Ifugao in cooperation with the Department of Education dijay Ifugao Province ken of course daytoy DSWD katulungan tayo tapno naggather iti 4-piece beneficiaries dijay Ifugao nabagbagaan da iti different nga financial assistance program ken dagiti free technical education vocation training nga mabalinda nga ma-avail through TESDA. Yes po, ma'am. Ma'am, ada ba ti target beneficiaries tayo for CAR dito na project PEPA? When ma'am, based DJ coordination meeting tayo with the SWD idi before dating nga implementation ket kuna ni DSWD ada iti nasurok nga 14,000 actually nga senior high school ditoy CAR nga 4-piece beneficiaries. Ket ditoy 14,000 nga ditoy nasurok met nga 6,000 ket incoming nga college student da. So nga daytoy met iti target iti project ditoy CAR nga ma-reach tayo daytoy nga more than 6,000 nga incoming nga college nga 4-piece beneficiaries. So, ma'am, iikutin niyo po yung mga provinces sa Cordillera, ma'am? Yes, ma'am. Nirogyanan tayo ni Ifugao. Hopefully nga lumaglagan mo iti sitwasyon iti nation tayo, ma'am. Siyempre, adan tayo pa lang iti energy crisis. Dagiti gobyerno tayo kat ada pa lang iti may implementar nga austerity measures nga kumbaga. So nga, is-strategize tayo, ma'am, kasadno tayo nga implement dagiti sumarsaruno nga caravan tayo. Yes, ma'am. Ma'am, clarification lang, after the caravan, tumulong kayo matla nga mangi-bridge kadagiti mangi-connect kadagiti students kadagiti opportunities no ag college da kasi pa di, ma'am? Since maitudmutan kanyada dagiti information, ma'am niya, encourage tayo kanyada kat itultuloy da iti panag-adal da. So hanlang agpatingga lang iti senior high school no kumbaga i-encourage tayo isudang ag college ta ditoy metten RA 10931 adamat iti free higher education nga ibagbaga tayo. So nga i-encourage tayo isudang itultuloy dala ta nga ag college wenno handaman nga kayat ag college ket agala da iti free
TVET nga programs tapno han nga agsardang iti panagadalda. Yes, ma'am. Ma'am, iti na pala nyo iti ifugaw, kumusta iti resulta na, no? Iti pa nagkita nyo, kat ado ba, nagiti interesado mo lang sumrak iti kolehiyo, ma'am? When ma'am, actually nagkuha tayo, adating waras tayo kanya da nga pamphlet, kumbaga ma'am niya nga sinungbat nanda no, suda bakit interesado da nga ag-college, wano ag-galat iti TVET, wano agsardang dan. Kat, or no awan ti plans da. Kat adumat kanya da iti sumbungbat nga, adu ti interesado nga sumrak iti college. Yes, ma'am. Ayun. So, I believe meron pa tayong ibang program under DJ na lintag nga di ay, ma'am? When ma'am, idi mo't March 2026 ma'am, naki-partner mo't ini CHED Unifas iti Land Bank. Tapno mo't ma-expedite tayo iti panag-release tayo iti stipend kadag ito'y tertiary education subsidy ken tulong doon ng program nga grantees tayo. So with this partnership, i-aim tayo nga dagito nga grantees tayo ket makapag-open da iti Land Bank account da. Tapno DJ ton nga diretso nga mai-release DJ stipend da. So nga niragragyanan tayon daytoy ket tamam ada iti 25% nga na-accomplish tayo niya ng goal tayo kumakat at least kung maamin-amin dakat makapag-open within this month. Tapno iti sumaro nung academic year 2026-2027 irogi tayon nga ag-direct nga ag-release kadagiti grantees tayo. Ma'am, kasano na ito? Isuda mismo ti apa nag-open iti account daw or kayo na mismo yung lumalapit sa mga schools to para dito yung panag-open iti account na, ma'am? Oh, yes, ma'am. In partnership with our higher education institutions, agkan-conduct tayo iti orientation, ada iti physical, kan virtual nga orientation para kadagito yung grantees tayo. Ngam dito pa nag-open da iti Land Bank account da, mabalinda nga mismo nga aramidan di babalay da. I-download da lang dito yung Land Bank mobile app, DJ dan nga makapag-create iti account da through the app. Tapos DJ process da panag-approve mat lang DJ application through DJ app mat lang. At nagamin dito yung ma'am Piso Plus account iti Land Bank nga student friendly kan awan iti initial nga deposit nga required na. Kan iti maintaining balance na lang ket piso. Ayun ma'am. So DJ encourage tayo nga i-open da nga account. Yes, ma'am. Ma'am, baka may data ka din no, mano ba ti beneficiary tayo iti TES kan TDP? Yes, ma'am. Iti first semester academic year 2025-2026, iti tertiary education subsidy nga beneficiaries tayo ko 21,917. Tapos iti tulong dunong program mat adaan tayo iti 16,225. Yes, ma'am. Ma'am, tapno lang siguro malawagan manen baka adadang iti dumdumag ay buybuya anya ba tinagdumaan dahil to TES kan TDP, ma'am? Ayun, DJ gamin TES, ma'am, iti ada gamin ti masursurat tayo nga prioritization, iti panagala, iti qualified nga beneficiaries. Ni TES, ada ti talo nga prioritization na, mununa no, DJ applicant nga kasali ijay poor nga household as identified iti listahan ng 3.0 iti DSWD. So marunumat ket no kabilang isu da iti 4Ps. Kun may katlo da haan nga kasali di listahanan kun haan nga kasali iti 4Ps. Di TDP mo't gamin ma'am through iti partner tayo actually iti implementation dagitoy endorsing agencies tayo kan offices tayo kasla kuma iti congressional district offices, office ni provincial governor, local government units kada party list. Ayun ma'am. Ni TES iti application ditoy ket through school. I-mandate tayo ma'am nga amin nga higher education institutions nga i-upload da amin nga officially enrolled students da. Iso nga haanan nga kasapulan nga ag-apply isu da nga mismo. Ngam dito TDP isu ti ap-applyan mismo iti estudyante. Yes, ma'am. Ma'am, if it's okay, how much ti maala iti per scholarship nga data, ma'am? Ayun, ma'am. So, ni TES, ma'am, no enrolled iso na iti public, wano da SUC or LUC, ti maala na nga stipend kat 10,000 pesos per semester. No, mat iso na kat enrolled iti private, ti maala na kat 13,500. Ni TDP mo't ma'am, fixed data, either enrolled iti SUC or no private, ti maala na kat 7,500 per semester.
Okay. Ayun. So, ano yun, yung sa TDP, ma'am, is kasano ti pa nag-apply dito, ma'am? Dahito ma'am kat partner tayo dahil nabanggit tayo nga offices. So mabalin tayo nga ag-inquire no mabalindan nga ag-apply for the upcoming academic year 2026 to 2027. Ayun. Thank you, ma'am. Oras tayo 10:30 to itiag sa pa yun. So, isa pa sa mga bagong programa, dahito na CHED, kat dahito na bagong Pilipinas Merit Scholarship Program. Siguro ipakilala natin niya ba dito nga programa, especially ta umadani man yan dito na panagsasarak. So, ayan. Good morning po sa ating lahat na imbang agsapa kada tayo amin. So, bali dito bagong Pilipinas Merit Scholarship Program, merit-based scholarship that supports outstanding Filipino senior high school graduates in pursuing higher education or technical vocational education in priority programs with government financial support for tuition fee and allowances and opportunities to serve the country after graduation. So, bali ma'am, mag-focus na lang tayo sa higher education track. So, bali ang higher education track, yung magpo-pursue sa college, ma'am, no? So, under the Commission on Higher Education. So, for the eligibility programs, ang ating mga applicants ay dapat po ay Filipino citizen, so incoming first-year college student, so they belong to the top 5 of the graduating class or with a minimum general weighted average or GWA of 95% or its equivalent. So, next is, has not earned any units or degree in tertiary education, has the parents or legal guardians has a combined annual gross income of not exceeding 2 million pesos. And then, last one is dapat enrolled po siya sa CHED identified priority programs. So para po sa mga list ng priority programs is nasa ating portal po. So accessible po yung list of priority programs sa ating portal na ma-access po sa bpms.ched.gov.ph. Ma'am, baka you can name a few kadagiti priority programs tayo tapno amunta no pasok Bali ma'am kasi naka-specify lang siya doon sa ating portal. Pero included po yung mga health, information and technology, under education na mga discipline. Wait lang, i-check na lang natin. Ay, wala dito. When ma'am tabaka ado ti interesado nga handayam nga pasok di jay nay Ay, yung program. Oo, Although ma'am, ma'am. naka-identify na siya. Pag i-access nila yung ating portal, naka-specify na siya doon. So, nakalagay na siya mismo doon sa portal. So, better, madami kasi talaga siya, ma'am. Mano di ay ma'am? Hindi Ma'am, ko ano sure niya eh. di nga portal ta? BPMS BPNS BPMS dot na ched ched.gov.ph. Yes, ma'am. Ayun, so dagiti ag-search niya bpms.ched.gov.ph. Sige ma'am, pagituloy lang habang sinesearch ko to. Okay, ma'am. So, next naman po tayo sa ating mga documentary requirements. So, ano po yung kailangan nilang i-submit or i-upload sa ating portal para po maka-apply sa ating bagong Pilipinas Merit Scholarship Program. So, first one po is kailangan nilang mag-accomplish ng application through the official BPMSP online application portal. So, next one po is the copy of their birth certificate na issued po ng Philippine Statistics Authority. Next one po is the certified true copy of the learner's progress report card or school form 9 or form 138, which must be duly signed by the registrar on an authorized representative of the senior high school attended. Next one po is the certified true copy or of a certificate issued by the senior high school attended certifying that the applicant belongs to the top 5 of the graduating class, which must be duly signed also by the school head, registrar, or authorized representative, if applicable lang po. And then any one of the following para po sa ating proof of income. So, isa lang po, hindi po kailangang isubmit lahat. So, first one po is yung certificate of tax exemption or non-filer issued by the Bureau of Internal Revenue. Next one po is certificate from the Department of Social Welfare and Development or DSWD or City or Municipal Social Welfare and Development Office for Pantawid Pamilyang Pilipino Program or for PIS beneficiaries. Next one po is yung latest annual income tax return or
BIR Form 1701 or Certificate of Compensation Payment tax withheld from BIR din po or Form 2316. Ito po both parents po, hindi yung isang parent lang. So, parent or guardian po, kailangan po nilang isubmit yung latest ITR po nila. And then next one po is yung certified true copy of the latest contract or proof of income for children of overseas Filipino workers or seafarers po. And then next one po is yung copy ng ating university or college admission slip or proof of admission po to the degree program. Next one is the duly filled and signed parent or legal guardian consent form attached as Annex L for applicants below 18 years old. So next one po, for applicants who graduated under the basic education po curriculum of DepEd on or before school year 2015-2016, kailangan po yung latest na issued na Form 138 po na galing po sa inyong high school in lieu of the document required under Item C. So last one po is any additional documentary proof that may be required if the applicant belongs to the special equity group or yung mga PWD po, solo parent or indigenous people po. Yes, ma'am. Dami na nasabi ni ma'am. Pero, anya ba ti saludsod tayo, anya ti maipaay nga binipisyo kadagiti maawat dita nga programa, ma'am. So, ma'am, yung mga magko-qualify po sa ating BPMSP or sa Bagong Pilipinas Merit Scholarship Program ay makaka-receive po ng 45,000 po per academic year po yon. So, if semestral po ang ating napasukan na school, so i-divide po nila, so 22,500 per semester. Pag trimestral naman po, di-divide into 3, so 15,000 per semester din po. Regardless, ma'am, no private or public? Yes, ma'am. Wow, malaki din pala yan, ma'am. Yes, In addition, ma'am, no enrolled iso na DJ private. DJ maito DJ 45,000 nga pang tuition and other school fee na. Ngum na enrolled iso na DJ SUC since pre-higher education matan niya. Matan Wala iti siyang bayadan nga bayaran. tuition fee na. Kan aside from DJ 45,000 nga pang tuition na adapay iti allowance na nga 45,000 manen nga per academic year nga maito diretso DJ scholar. Kan adapay ejay academic excellence ka incentive nga maitudmat lang per term. DJ top 15 nga scholar per region. Isu nga lalaingan da tapno makaawat da iti additional nga 18,000 per semester, ma'am. No masali da DJ top 15 nga scholar per region. Mano ti target tayo dito car for this For this scholarship po, ma'am, is hindi ko lang sure, ma'am, is 20,000 ba? Buong car? Philippines. Ay, Philippines. Nationwide, ma'am, 20,000. Adapin nga ti portion mat lang iti test na digit 20,000, Yes. ma'am. So nga mai-deliberate pa, ma'am, no kasat no ti division na digit Distribution slots nila. per region. Oh. Pero this one is starting this school year na, yung next school year. Yes, ma'am. Oo. Bali, ang application niya is nag-start na po actually April 30 and mag-end siya on June 30, 2026, ma'am. Sa dino ti apanan dagitoy interested nga ag-apply. Ma'am, pag mag-a-apply kasi sila, mabalinan nga i-upload da lang dagi documents da, so iscan da, i-upload da lang mismo iji portal ma'am. Ay, Haan nga sa masapol portal, nga online. apan da iji office, ma'am. Oh. Pero nabanggit yun tayo, masapol nga 95% ti average da no graduate da kasi ba din? Yes, ma'am. No, graduate da, masapol nga 95% iti general weighted average da. Pero may nabanggit din po kayong top 5? Yes, ma'am. Usually, ang alam ko kasi pag top 5 is, yun na rin yung average kasi na nire-require. Nung ngay aduda nga nag-average Nag-top. iti... Oo, tapos ti top 5 lang ti alaan da kasi ba din, ma'am? Or... Haan, ma'am. Tapno makasurog ka dito yung scholarship, ma'am. Dapat either the general weighted average mo kat 95, no, belongin ka iti top 5 of the graduating class. So, meaning, Muduwa kayo digit top 5, mabaling ka lata, tasik part ka lata digit top 5. ngam na top 5 ka, ma'am, ngam haan nga di manon di dyan na average mo iti 95. When, ma'am, kasi ti guideline tayo, ma'am, kat ORMAT, DJ Oo, general oo. weighted average. So, nga no, top 5 ka, ngam iti general weighted average mo kat around 94, mabalin ka latang ag-apply. Okay. So, at least malinaw yun yan. Adumat nang iti na nagdudumat nang iti na grading iti ko ano mamingsan nga ko. Kala nag nga tuunay dyan 95 para iti daduma. Ayun.
siguro, bagong Pilipinas Merit Scholarship Program, parang, mostly nga nadangdangag ko itay kat 4-piece. Parang ano ba, parang medyo tinututukan din natin sila isudati ko. Dito yung ma'am, bagong Pilipinas Merit Scholarship Program, haan nga intended actually for 4-piece only. Dito yung mat kat adamat iti ceiling na mat dito income na dagiti guardian kan parents nga up to 2 million di combined annual income na. So nga mabalin latang ag-apply dagito middle class tayo, basta handa nga ag-exceed di ceiling nga 2 million, ma'am. Yes, ma'am. Ma'am, kasano no awanti pang proof da nga kasday iti income da iti annually. Anya ti mabalin nga iparang da. Ang adamat ka dito da duma like the certification nga magapu iti CSWDO or Municipal Social City Welfare Development Office or meron din po yung tax exemption na manggagaling sa BIR or non-filer na maalad dumot lang iti BIR. Ang dami palang requirements. Any Basta mat ma'am, may salang na proof of Nasa lang, income. oo. Kasi minsan promising dagiti ko. Kasi I remember, Ched Safe ako, scholar ako dati. Kat, medyo sumadot na, hindi Jay requirements. Pero, kapag ganyan nga naman kataas yung naghihintay. Kasaka nga to ti agur-uray nga, benefit kadagiti na estudyante tayo. So, dawayan tayo dito niya. So, application period is until June 30. Ayun. So, only tekman na, DJ na, sana yun, yung portal kanina na sinasabi natin. bpms.ched.gov.ph. So, nakita ko yung mga priority programs dito, kabilang iti healthcare, engineering, education, so EDOC, pwede neta, agriculture and fisheries, digital technology, financial services, creative industries, and science and mathematics. So, nalawagayam, dagito na mabalin nga Sir Candida. Pero, nabanggit nyo po kanina na kabilang DJ na TESDA, yung TechVoc? Well, ma'am, adamat lang gamin iti technical education nga track. Ngam tinakalukat pa lang tatakot dito yung higher education nga track. Okay. So, nabubuksan DJ na sa TESDA, ma'am, same din po yung makukuha or iba din po yung Agvarin, ma'am. Ay, Dakal agvarin si na maala na actually ta. Ay, oh! Training gamin DJ kini TESDA. Ayun, ma'am. Dito yung kini TESDA mat iti maximum nga maala na pang tuition and other school fees na kat 70,000 per academic year. Kanti stipend na mat kat 40,000 per academic year. Kanada pa iti book and connectivity allowance na nga 10,000 per academic year. Wow. Ang taas pala. Nagmayat iti nga opportunity niya nang runa ita nga kuna tayo nga dati krisis, nagduduma iti karit iti ekonomiya tayo. So, mauawagan dagiti na interesado nga sumrak iti kolehiyo gundawayan tayo dito. Sa oras tayong 10:45 iti agsapa, baka adapay dagiti hantay nga na i-share itay. Ayun, no man, adamot ti fax kindi nga post si J portal, ma'am, iti BPMS. Kat no hanlata nga masungbatan iti damag tayo, mabalin tayo latang ag-inquire through our Facebook page. Ado iti Facebook page ni CHED Regional Office tapno masungbatan amin nga concern tayo per unit niya. So ada iti CHED Cordillera nga main page tayo, adamet iti CHED Cordillera to FAPS nga mang address dagiti concerns may panggap mat ti BPMS. Ngam no ti damag tayo mat kat may panggap mat iti TS Free Higher Education kan TDP open mat iti CHED Unifast Cordillera nga Facebook page nga mangsungbat kada kayo. Ay, may tanong pa pala ako. Jenay, ano na ulit to? Bagong Pilipinas Merit Scholarship. Kailangan ma-maintain din silang grade. Nag-Jenay scholars. Actually, wala naman silang i-maintain na grade. So long as natapos nila, ay naipasa nila lahat ng subjects nila. Ang pinaka benefit lang, pag na-reach mo yung top 15 na
academic excellence sa buong region is may additional ka na allowance. At least Yes, buong ma'am, region yun, incentive siya. ma'am. Yes, Haan nga buong region nationwide. Okay. Buong region lang. Owen, ma'am. Ayun. So, very promising niya. Hopefully, ngay ka ti maala dito yung programa. Tabarbaro na ito yung programa ni President Ferdinand Marcos Jr. So, ma'am, baka may dagdag ka pa? May oras pa pala tayo. Charot. Ayun, ma'am. So, agtultuloy lata, ma'am, iti panag-orient mi kadagitoy nga beneficiaries tayo lalo ta ag-open da iti land bank account da. So nga i-encourage mi dagiti haan pe nga nakapag-open iti land bank account na nga TES kan TDP ag-open tayon tapno iti daytoy nga sumarsaro no academic year ket diretso nga maawat yun iti stipend you. Nalaka lang ma'am iti ag-open iti account adamot dagiti instances nga within the same day after few minutes kat ma-approvean di application na di land bank mobile app iso nga haan nga narigat iti ag-open iti account kan may i-download nyo matan di pa nag-openan so nga haan yung nga masapol nga agbisita iti land bank branch. Oh. Mas napalaka niya daytoy na access para kadagiti nga benepisyo tayo. When ma'am, haan lang kidimot na estudyante dahit pang estudyante dahit nga account ma'am. Ore dagiti kayat na nga ag-save, nga awan pa iti land bank account na mabalin kay latang ag-open iti land bank Piso Plus account. Land Bank Piso. Siya biglang obvious na wala akong ganun. Land Bank Piso Plus account. So, ipadas tayo dito niya. Tapno, i-promote tayo. Charot. Ayan. So, siguro ma'am, balikan ko yung sa project PEPA. Parang caravan lang yung ginagawa natin sa kadagiti na school. So, bisbisitaan tayo ti per school ba? Per dagiti high school? Or parang communities lang ako? Makipar-partner tayo ma'am iti local government unit o kan provincial government unit tapno tapno no mabalbalin ko ma'am kung may sana lang ma'am nga venue ta so dati katulungan tayo nga mang-gather kadagiti beneficiaries tayo di nga venue ngumnuhan nga talaga nga kaya ma'am ket siguro i-strategize mi nga no mabalin ket mapanan mi ti municipality nuhan manon nga mabalin nga per municipality ket agkandak kami mat iti virtual orientation tapno adadulat ta iti strategies tayo nga ma-reach dagiti nga beneficiaries tayo. Ma'am, ada ti provincial offices ti CHED Unifast? Awan ma'am, katulungan tayo ma'am dagiti provincial government units ma'am. So talagang da kayo ti up-upan nga mismo from region talaga? When ma'am, adamat lang iti representatives ma'am iti TESDA kun dagiti participating schools mat lang ma'am kat mabalinda nga ag-join tapno ma-promote mat lang ma'am dagiti academic nga programs da. Yes po. Ayun. Baka may other programs pang CHED Unifast. Ayun, hindi natin na ipakilala kanina niya mati nagdumaan iti CHED kanda ito CHED Unifast nga dito ma'am. Ayun ma'am, ni Unifast gamin ma'am iso nakat-attach agency ni CHED nga iti role na kat mang-implement daytoy programs under RA 10931 wano daytoy Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Since barbaro pa lang dito nga relatively new dito nga agency kat attach pa lang iso na kini CHED katulungan na ni CHED nga iti administrative works tapno ma-implement dito nga programs kat nga madamat iti OIC nga executive director tayo iti Unifast shout out kini Executive Director tayo Attorney Septon A. De La Cruz nga previously kat iso na ti Regional Director tayo ma'am iti CHEDCAR. Ayun, ma'am. So, dahil nagdumaan ni CHED ka ni Unifast iso na ti attached agency ni CHED. Pero yung office nyo po, ma'am, dito CAR is... Maki of office kami, ma'am, kini CHED ta. CHED Since may samat lang, ma'am, iti goal mi nga ma-reach dagito nga higher education students tayo, maki of office kami pa lang kini CHED CAR. Ayun. Oras na yung 10:51 iti agsapa. Ayun. So, wala na ba kayo mapahabol? Baka may pahabol si ma'am. Okay na siya. Sure ka, Charot.
Ma'am, shout out mi mat dagiti kakadwami dita regional office kang runaan dagiti kakadwami dita Unifast unit kini Ma'am Bernadette Palek nga head mi kan ni OIC regional director mi nga ni Dr. Serafin L. Ngohayon nga adda tatta diji Kalinga State University taagda ma iti graduation da. Shout out kada kayo sirs and ma'ams. Thank you ti panagpalubos yu nga ag-attend kami dayto nga Gundaway iti PIA. Ayun. So, mukhang wala na ipapahabol siya. Parang ang kapal-kapal doon tala mong ma'am, dokumento. Awan na ti, ma'am. Ayun, ma'am, wala na po, ma'am. Ngam, i-encourage mi apo dagiti eligible nga ag-apply iti bagong Pilipinas Merit Scholarship Program. Ag-apply tayo apo. Nalaka lang ti ag-apply online isunan aradje amin nga instructions kan ngamnahan yung nga masurutan lata ada kami nga mang-guide kanyayo. So nga open met iti lines mi ada iti mobile number mi ada ti Facebook accounts kada email mi nga mang-guide kanyayo inquire latak si kami. Kat sisasagana kami nga mang-guide kanyayo. I-grab tayo dating opportunity no that amu tayo nga eligible nga apply dito, i-share tayo, iwaras tayo dating nga information. Haan tayo nga iwaras dagijay. Haan nga legitimate nga source. So nga numabalbalin kat DJ la ang official nga Facebook pages tayo, tipang i-sharean tayo DJ nga information. So, thank you so much po. Ma'am, ada hotline nyo, ma'am? Tapno ka? Ayun, ma'am, no? Adati, mobile number mi, ma'am, mabalinda kami nga tawagan, no, i-text, jay 0950-663-6518 nga number mi. Adamat iti telepono nga 422-2418. So, no adaman ti telepono daw, no cellphone, mabalinda kami latang tawagan. Tas Facebook account, ma'am. Ched. Facebook account, ti main nga page mi, ma'am, kat ni Ched Cordillera. No, Tistofaps unit, so na kami ti handle, ma'am, iti bagong Pilipinas Merit Scholarship Program. At damot iti Facebook page da nga Ched Cordillera Stofaps. Ni Unifast mo't mamadamat iti Facebook page na nga Ched Unifast Cordillera. Ayun. So, bisitaan tayo dagita ng pages, tadi tamat lang maipost dagiti updates. Pag ano ba, ma'am? Pag may mga makuhang, numaala dagito na ada dagiti maalang nga scholars, yung list is pinopost din po natin? Or Pinopost natin, ma'am, sa website na mismo. Sa website. Meron din kasing website ang Chedcar, chedcar.com. Ayun. Nga mapakaamuan mo't lang DJ Facebook page na ada dagiti list iti new scholars on ma'am DJ. Ayun. So, gundawayan tayo data. Bagong Pilipinas Merit Scholarship Program. So, bisitahan tayo bpms.ched.gov.ph. So, once again, iyaman manin Ma'am Irma and of course Ma'am Vanessa. Iti oras ngayon payo, iti usapang PIA. Si Ma'am Vanessa, baka may babatiin ka din. Wala na, ma'am. Nabati niya na lahat. Ayun, nag-uubos na ka na. So, baka sayang mo yung oras tayo, no? Baka adan ti ipahabol nyo kasi. So, anyway, iyaman again, hopefully, no, siguro, adan to dagiti na maala tayo nga beneficiaryo kadagiti nga, especially dito yung barbaro nga programa, agsumli tayo manin, ma'am, tapno. Mas amo tayo and adan to siguro ti itugot tayo nga scholar, ma'am. Ayun, so, iyaman, Ma'am Irma and Ma'am Vanessa. So, dagiti programa iti gobyerno tayo, tapno amin, dagito na agtarigagay nga sumrak iti kolehiyo makapag-adal da awan ti mabati iti daytoy ko na tayo nga edukasyon para iti amin. So, itinagan pa ilang ni Sir Peter Wasing, ti Pagamyo, Debbie Gasingan, ti PIA Cordillera. Ayos to, pre, ha? Ang galing-galing, ha? Basta ka Peter Wasing, ha? Wala kasi ang galing-galing. Basta ka Peter Wasing. Thank you. Ang galing-galing basta ka Peter Wasing.
kasi ang galing-galing. Basta ka, Peter Wasing. Thank you. Ang galing-galing basta ka, Peter Wasing. Ayos to, pre, ha? Ang galing-galing, ha? Basta ka, Peter Wasing, ha? Wala kasi ang galing-galing. Basta ka, Peter Wasing. Thank you. Ang galing-galing basta ka, Peter Wasing.